Сӕрмагонд медицинон фӕкаст республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныр уыдзӕн хуыздӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад медицинон уагдонӕн балхӕдта ног кусӕнгӕрзтӕ. УЗИ аппарат кӕй хонынц, уый ӕмӕ гастроскоп. Бахъуыди сыл 3 000 000 сомӕй фылдӕр схардз кӕнын. Ныр дохтыртӕн фадат ис иртӕстытӕ ноджы бӕстондӕрӕй аразынӕн. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат ног кусӕнгӕрзтыл йӕ цӕст ахаста. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Дзыхъхъынног ӕмӕ бирӕвӕрсыгон гастроскоп ӕмбал дӕр ын нӕй, зӕгъы тагъд ӕххуысы рынчындоны эндоскопийы хайады сӕрдар Хубецты Раминӕ. Ӕрбаластой йӕ ӕрӕджы. Зӕронд кусӕнгарзӕй дӕр пайда кӕнынц, фӕлӕ ног уымӕй дыууӕ хатты хуыздӕр у, йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр сты. Появилась возможность. Фӕзынди дзы бирӕ гӕнӕнтӕ. Зӕгъӕм, цӕстдарды рӕстӕг адӕймаджы буарӕн ис аппаратӕй йӕ къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ исӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ иртӕстыты бӕрц дӕр дзӕвгар фӕфылдӕр. Уый та хорз бӕрӕггӕнӕн у. Иртӕстытӕ уайтагъддӕр разынынц мониторыл. Сӕ фӕрцы ис буар хъыгдард цы ран баййӕфта, уый ноджы рӕвдздӕр рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ медицинон домӕнтӕ дарддӕр бӕлвырдӕй ӕххӕст кӕнын. УЗИ аппарат у бирӕвӕрсыгон, ис дзы бирӕ буары куыст иртасӕнтӕ, суанг ма кардиологон дӕр, йӕ фӕрцы зӕрдӕйы низтӕ иу уысммӕ рабӕрӕг вӕййынц. УЗИ аппарат дӕр сӕвӕрдтой къорд рӕстӕджы размӕ, пайда дзы ныридӕгӕн кӕнынц. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы аппарат дӕтты, уый ӕххуыс кӕны тагъддӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр. На нем нельзя проводить ультразвуковое. Зӕронд аппаратимӕ нын нӕ уыдис зӕрдӕйы низтӕ сбӕлвырд кӕныны фадат, уый тыххӕй ӕмӕ дзы нӕ уыди кардиологон программӕ, уылӕнты фӕрцы чи кусы, ахӕм доплер. Ноджы та ис. Уый та хъӕуы зӕрдӕйы мидӕг ӕлхъывдад барынӕн. Ног аппаратӕн ма ис ралас-балас кӕнӕн дӕр, зӕрдӕмӕ хъусӕн ныр ис рынчыны уаты цур дӕр. До этого у нас не было возможности проводить такие. Ахӕм гӕнӕн нын нӕ уыди раздӕр, цӕмӕй рынчыны цурмӕ ӕрбацӕуай ӕмӕ медицинон аппаратурӕйӕ дӕ куыст бакӕнай, рынчынмӕ ӕркӕсай ома. Ныр ног УЗИ аппаратимӕ нӕ бон рынчындоны алы хайадмӕ дӕр ӕнцонтӕй бафтын у. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ алы бон дӕр бахауы 10 адӕймаджы. Уыдонӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы баххуыс кӕнын. Ахӕм сӕрмагонд аппаратты фӕрцы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн хуыздӕр ӕнтысы. Уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы. Ныр адӕймаджы ӕххуысагур цӕуын нӕ хъӕудзӕн ӕндӕр рынчындӕттӕм, суанг ма иннӕ республикӕтӕм дӕр. Гогаты Марат, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.